Dans la douceur éclatante de la lumière estivale, une jeune femme se tient, semblant sortie d'un tableau ancien. Sa robe de lin, simple et élégante, épouse avec grâce la courbe de sa taille, retenue par une corde nouée qui lui confère une noblesse discrète. Un voile de tissu clair couvre ses cheveux d'un blond, pareil au miel, laissant échapper une mèche qu'elle effleure de ses doigts, dans un geste à la fois délicat et rêveur. Son regard baissé, presque timide, reflète une tendresse silencieuse, comme si elle écoutait une confidence que seul son cœur pouvait entendre. Le paysage enneigé derrière elle renforce cette aura de pureté et de mystère, lui donnant l'air d'une muse intemporelle, à mi-chemin entre la réalité et une légende oubliée. Elle est à la fois simplicité et poésie, force tranquille et douceur fragile, une vision qui semble suspendre le temps, comme si l'hiver lui-même retenait son souffle pour ne pas troubler son instant de grâce. Dans la lumière diffuse de l'hiver, elle semblait n'appartenir à aucune époque, drapée dans une robe de lin aux plis souples. Serrée d'une simple corde, elle avait la grâce des héroïnes oubliées des contes anciens. Ses gestes, pourtant anodins, portaient une élégance naturelle. De sa main fine, elle effleurait une mèche échappée de son voile, comme si elle caressait une pensée trop intime pour être confiée au monde. Son regard baissé ne cherchait pas à séduire, mais à rêver. Elle paraissait écouter le silence, ce silence si particulier qui naît des montagnes enneigées, profond et apaisant, comme un secret partagé entre la terre et le ciel. L'air immobile, la lueur dorée du bois derrière elle, et la blancheur infinie du dehors composait un décor qui la magnifiait sans effort, comme si la nature elle-même avait choisi de se taire pour ne laisser briller qu'elle. Il y avait dans sa présence quelque chose de suspendu, un éclat d'éternité fragile, comme si un simple souffle pouvait rompre l'enchantement. Elle n'était ni reine, ni paysanne, ni d'hier, ni d'aujourd'hui. Elle était l'instant même où le rêve devient cher, où le temps cesse de courir. Il aurait suffi de s'approcher pour sentir la chaleur discrète qui émanait d'elle, cette douceur tranquille qu'aucun mot ne pouvait traduire. Ses paupières closes semblaient garder au creux de ses songes un monde secret, un monde de sérénité et de tendresse. On aurait voulu tendre la main simplement pour effleurer cette mèche de cheveux qu'elle tenait avec tant de délicatesse, comme on effleure une promesse fragile. Autour d'elle, l'hiver paraissait s'adoucir, le givre sur les vitres devenait dentelle, la neige dehors prenait des reflets argentés, et le silence lui-même s'emplissait d'une chaleur inattendue. Elle n'avait pas besoin de sourire pour irradier, sa simple présence suffisait à envelopper l'instant d'une douceur rare, semblable à ces souvenirs d'enfance qu'on croit avoir perdus et qui soudain reviennent réchauffer le cœur. Il y avait, dans sa manière d'exister, une invitation muette, rester là près d'elle, à contempler sans rien dire, comme si aimer n'était rien d'autre que cela, partager la beauté simple d'un instant où le monde se tait. Je la vis, et le monde entier bascula. Il n'y eut plus de montagnes, plus de neige, plus de silence. Seulement elle, debout dans cette lumière douce, vêtue de lin, tenant entre ses doigts une mèche de ses cheveux, comme si elle ignorait le sort qu'elle venait de jeter sur moi. Mon cœur, d'ordinaire tranquille, se mit à battre avec une violence insoupçonnée, comme si chaque battement voulait m'arracher à moi-même pour me précipiter vers elle. Jamais je n'avais connu un tel vertige. Sa beauté n'était pas criante, elle ne cherchait pas à séduire, et c'est peut-être cela qui me troubla à ce point. Cette pureté simple, cette grâce sans artifice m'enchaînait plus sûrement qu'aucun sourire enjôleur. Je sentais naître en moi un désir fou, brûlant, irrépressible, le désir de lui parler, de la faire sourire, d'effleurer cette peau claire qui semblait faite pour retenir la caresse. Elle baissait les yeux, inconsciente du feu qu'elle venait d'allumer en moi. Et moi, pauvre insensé, je la regardais comme on regarde un miracle, certain que plus rien ne serait jamais comme avant. Elle était devenue ma première pensée, mon unique horizon. Je la vis, et tout en moi s'embrasa. Elle se tenait là, dans cette robe de lin qui épousait sa taille, révélant sous sa simplicité une féminité farouche. Ses gestes, pourtant innocents, prenaient à mes yeux la force d'une provocation. Cette main qui effleure
ressenti une telle brûlure. Mes yeux ne pouvaient se détacher de la courbe de sa nique, de la ligne délicate de ses lèvres entrouvertes. Chaque détail de son corps devenait un appel, une invitation